ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Apay ngay, Badong, ta bingay-bingayem metten dayta sidaen a karne ti manok? Ala, di kayatko a sidaen a partes. Na, nagsuitikka metten. Kukuam amin diay luppo ken lasag. Na, ania ngay dagitoy imbatim kaniak? Ay, ket kitaem a. Ay, sus! Saka ken payak, ken tengnged. Apay ngay? Isu dayta ti sidaem. Ken nagadu a digaw. Malmesak metten ditoy a digaw. Ay, manganda ketdin. Aha, saan a mabalin daytoy a mapaspasamak, Badong. Sweet-sweetikennakon. Ania saan a mabalin a sasawem? Ammom, Tuyang, ditoy a pagtaengan, siak ti masursurot. Ammom no apay? Apay? Siak gayam ti kalakian. Isu a manganta. Ita ta nalpastan a nangan. Ania ngay ti aramidem ta nagtugawka metten dita salas, sapay nakangato dagita karangrangyad a sakam? Ay, ket aginanaak metten a. Aginanaka? Kalkalpasmo laeng a nangan, aginanaka. Ay, makabannog met ti agngalngal, kunam sa. Luppo ti manok ken daldalem, kunam man. Ay na. Aha, inka ket aginnawen. Ania? Siak, paginnawan? No way. Never. Ania a no way ken never? Awan pay inar-aramidmo. Siak ti nangtiliw iti manok. Siak pay ti nangparti. Siak pay ti nangluto. Ania laengen ngay ti inaramidmo? Nanganka laeng, isu a sika met ita ti aginnaw. Ay, diak kayat. Iti daytoy a gundaway, siak manen ti nasken a masurot. Naa, makadlawak sa, Badong. Sika met la a sikan ti masursurot. Siak ngay met. Ibagak manen kenka, Tuyang, a. Siak ti kalakian ditoy a pagtaengan. Isu a siak ti rumbeng a masurot. Ay, saan? Diak kayat dayta a sika laengen ti masursurot. Agreklamoak. Ha? Agreklamoka? Pagreklamuam ngay? Ay, ket idiay barangay hall a, ken ni Kapitan. Awan ni Pare Enteng. Saanka a makareklamo. Ay, makareklamoak latta. Ha? Kunam siguro, saanak a makapagreklamo. Agreklamoak ken ni kumarek a Banang. Nagmayaten ti agistambay ditoy paradaanyo, Kuarog. Nagpariir ti anginna. Adu gayam ti immulami a kaykayo dita, wi. Mabalin a ditoyakon nga agistambay nga agmalmalem. Apay a dimo mapan tulongan ni Nana Tuyang nga agbilbilag iti irik idiay igid ti kalsada? Baybay-amon, kayana daydiay. Kaasi met, ibakbaklayna dagiti sinako nga irik. Bay-am ngaruden, mapankon tutulongan inton kayatko a tulongan. Saan kadi a rumbeng nga agtinnulongkayo? Ay, siak ti agdesision no kayatko a tulongan wenno saan, awan mabalinna. Siak ti agdesdesision. Apay ngay? Imbasarko ngamin kay ditoy agongko. Ha? Asino kadakami ken ni Nana Tuyang iti natangtangos iti agongna? Kita? Sika, Tata Badong. Ha? Ania met ngay diay agong ni Nana Tuyang? Kasla napilidan iti pisaon. Isu man. Ket daytoy agongko ngay. Dayta agongmo, kasla agong ti Amerikano. Nagtangos. Ay, kunakto met kay. Isu a siak ti masurot, Kuarog. Ay, no siakto ngarud ti mangasawa, dayto ngarud asawaek ti masurot, ta lugpap met a permi toy agongko, kasla agong ni Uncle Enteng. Ay, unay metten, Mare. Sika manen ti agibilbilag iti inapityo nga irik. Sapay nagpudot. Ay, awan mabalin, kumare, ta dinak met kayat a tulongan ni Badongko. Apay ngay? Masadut. Ay, saan met a mabalin ti kasta nga ar-aramidenna, a. Ay, siak amin, Mare. Kalpasan nga ibilagko daytoy irik, ipakiskisko pay. Sika pay ti mangipakiskis? Wen a, kalpasan a mayawidko, siakto pay laeng ti agtaep. Dimo ibaga a sikanto pay ti agluto. Ket wen, Mare, talaga a kasta ti mapasamak. Ket no panagpapanganen? Ay na, Mare, ni Badongko ti umuna a sumango idiay lamisaan. Na, ay, no siak la a maysa, saan a mabalin ti kasta. Dakami ken ni Enteng, agtintinnulongkami. Saan a mabalin a siak laeng ti agtrabaho. Ni Badongko ngamin ti kanayon a masursurot idiay balaymi, Mare. Apay ngay? Gapu kano ta isu ti lalaki, ken gapu kano ta natangtangos ti agongna ngem iti siak. Ania? Pudno met ketdi, Mare, natangtangos ti agongna ngem iti siak. Isu a baybay-ak lattan nga isu ti masurot. Ay, no siak, saan a mabalin ti kasta. Adda aya met ti nangusan iti agong? Kastoy ti maibagak kenka, Mare. Dimo iruam ni Badongmo nga isu lattan ti masursurot. Ay, spoiledemto met ngamin. Tuyang, nakalutokan? Itayak pay a mabisin. Dika met la agayaben. Mangmanganakon a, itay pay. Ania? Nay, mangmanganka met nga agpayso. Apay a dinak inayaban ngay? Apay koma nga ayabanka? Ket idi madamaak nga agtrabtrabaho, ania ngay ti inar-aramidmo? Dayta la nagtugtugaw. Lalakiak, Tuyang. Desisionko ti masurot. No kayatko nga agtugaw ken saan nga agtrabaho, aramidek. No kasta, saanka ngarud met a mabalin a mangan. Ay, saan a. Saan a mabalin dayta. Agtugawak. Ay, saanka nga agtugaw? Saan a mabalin a manganka gapu ta awan intultulongmo kaniak. Ay, madi daytoyen, Tuyang, a. Gulo daytoyen no ipilitmo ti kayatmo. Ireklamoka. Pangireklamuam koma kaniak ket awan met ni Kapitan. Ay, ket ireklamoka a iti kagawad. Nagaduda. Uray da lapitaw. Ay, idiay barangay hall ti nasken a pagreklamuam. Saan a ditoy tersinak. Asino aya ti ireklamom? Ni Tuyang, a. Ni Tuyangmo ti ireklamom? Wen, ta dinak kayat a pakanen iti inlutona. Ket kasano met ngamin? Nakitak met ngamin nga agmaymaysa nga agibilbilag iti irek. Ay, diak kayat a tulongan, Mare. Isu siguro a dinaka kayat a pakanen. Ay, basta, agreklamoak. Ket nasken nga agsangokami. Idiayto barangay hall a ti pagsangoanyo, saan a ditoy tersinak. Apay, umadayokami pay laeng. Ditoyen a. Paggatangan laeng ditoy. Saan a pagsangoan dagiti tao nga adda reklamona. Ket agtugtugawka latta manen ditoy balay, Badong. Isu gayam ti kayatko nga aramiden. Dimo ket mapan sakuroan iti kanen dagiti manok idiay ruar. Nita, ibaonnak ketdin. Sika no nagagetka. Ay, talaga a mapanak. Ta kayatko a dumakkelda a dagus, ta addanto partiek a sidaek. Dayta manen bagbagim ti pampanunotem. Kasanoak met ngay? Dimo gayam kayat ti tumulong. Dayta la agtugtugaw ti ammom. Kunak met kenka a ditoy a balay, siak ti natangtangos ti agongna, isu a siak ti masurot. Ay, ket saanka met ngarud nga agsida, inton agpartiak iti manok. Ta siak laeng met ti mangpakpakan kadakuada. Ania? Chief, apay nga awan ni Kapitan? Awan pay. Apay aya? Nagmayaten. Kanayon koma nga awan. Kasla naragsakan no awan ni Uncle ko. Ket, uray saantayo gayam nga agronda, mabalin latta. Nagkuna met kenka, agrondatayo latta, uray awan ni Uncle ko. Awan met a mangibaon kadatayo. Siak! Siak ti mangibaon kadakayo nga agronda. Ta apay koma a surotendaka ngay met? Siak gayam ti chief tanod. Naglokokan, John, ta damagem pay laeng. Apay, nalipatam a siak ti chief? Ay, saanko met a nalipatan, Chief. Agrondatayo, ket siak ti mangibagbaga. No saankayo a sumurot, makaramankayo kaniak. Apay, pudno aya nga agreklamo ni Pari Badong? Nakadamaga, Mare. Kadagiti kaarruba a, ket ni kano Tuyangna ti ireklamona. Kasta met ti kunana, ngem kunak a nga idiay barangay hall ti pagreklamuanna. Saan a ditoy tersinak. Apay ngamin a ditoy tersenam ti kayatna a pagreklamuan? As-asideg kano ngarud. Masadut kano a mapan iti barangay hall. Ket kasano ngay no ireklamona nga agpayso ni Mari Tuyang? Ket agrinniklamodan a. Ay, nagrigat la ketdi ngamin aya ti saan nga agkinkinnaawatan nga agassawa. Talaga a narigat a, Mare. Diay maysa, diay kayatna ti masurot. Diay met maysa, kayatna nga isu ti masurot. Isu nga awan a, talaga a dida agkinnaawatan. Ammoyo no ania ti sidaenmi inton madamdama. Ammomi, Tata Badong, saanen a masapul nga ipasikatmo. Kasanoyo nga ammo ngay? Ket no nakitami ni Nana Tuyang a nagtiliw iti manok, uray na la kinamat-kamat. Agingga idiay abagatan. Nay, ammoyo nga agpayso a. Manok kunam man, mabsogak manen. Tata Badong, sika koma ti nangtiliw idiay manok. Saan a ni Nana Tuyang. Permi ti bannogna a nangkamkamat idiay manok. Apay koma a siak ngay, ket isu met ti mangluto. Saan kadi a rumbeng nga agtinnulongkayo, Tata Badong? Ay, saan. Saan nga uso ti agtintinnulong. Dulo amin dayta. Tata Badong, insa met Nana Tuyang dayta sumungad, aw? Adda met awitna a nakamallukong. Ha? Damagek man no sadino pangipananna. Nana Tuyang, papanam? Ay, dakkel unay diay pinartik a manok. Diak masida amin. Isu a padiguak man da kumarik a Kuanang ken kumarik a Banang. A, sige, ditakayon, babos! Sus, Tata Badong. Saannakan sa met nga inraman ni Nana Tuyang iti sidaenyo. Ay, saan a mabalin daytoy, a. Ay, agawidakon. Diak mamati nga awan a pulos ti ibati ni Tuyangko. Inkan, Tata Badong, narigat ti maawanan iti sidaen. Apay ngay a digo laeng metten ti imbatim ditoy kaserola? Ayanna ngay dagiti karne ti manok nga imbatim a para kaniak? Apay koma nga ibatianka, ket dinak met pulos tinultulongan. Isu nga anusam dayta digo laeng a kunam. Ay, madin a talaga. Madin daytoy a mapaspasamak. Nakitam a napanko pinadiguan dagiti kukumarik idiay inlutok a sidaen. Saan aya? Talaga nga inggagaram nga impakita kaniak, a. Talaga met. Apay, kaykayatmo dagiti kukumarimo ngem iti siak? Ha? Nadlawmo, Badong? Ay, talaga a diakon maanusan ti kasta nga ugalim. Ireklamoka. Agreklamoka laeng, ta uray siak, agreklamoak met. Ita, makigiddan. Ay, sika laeng ti reklamok. Kunak aya a makigiddanak kenka? Umunakan no kayatmo. Wen, mapanakon. Ta sumarunoak met. Sika laeng aya ti ammona ti agreklamo. Ay, aglisika ngarud dita pagnaak, a. Aha, sika ketdi a. Serra-serraam ti pagnaak. Ha? Pasalsalika? Kagawad, umayen dagiti umay agreklamo. Nga sinoda? Umuna ni Tata Badong. Adda met iti likudanna ni Nana Tuyang. Ay, talaga gayam a kayatda ti agreklamo. Idi pay la ngamin nga ibagbaga ni Tata Badong a kayatna ti agreklamo. Ditoyka, Kuarog, ta sika ti referee no aglabanda. Masapul ti referee? Ay, wen a, agkinnamat dagita no awan aganawa. Sabagay. O, nay, dagitadan. Siak ti umuna kunak, nay. Siak ti umuna. Papagnaennak, ta siak ti umuna dita barangay hall. Siak ngarud ti umuna a sumrek. Kasano nga makastrekkayo? Ket agidgiddankayo met a sumrek dita ruangan. Maysa la nga tao ti umanay dita. Ay, siak ti umuna, Tuyang. Siak kuna, nay. Prrrt! Aguraykayo. Siak ti referee. Tapno awan lugi, agsinnarunokayo. Siak ti umuna, Kuarog. Siak ti rumbeng nga umuna. Kastoy laengen tapno saankayo nga agapa. Siak ti umuna. Sumaruno ni Tata Badong. Sumaruno met ni Nana Tuyang. O ania, mayatkayo? Wen a. Wen, mayatak, Kuarog. Nakitak ket a sumungsungadkayo a dua. Wen, ta ireklamok man daytoy a Tuyang. Agasem, Mare. Dinak kayat a kalangen a mangan. Saanka gayam a nailak-am? Apay koma ngay nga ilak-amka ket nagsadutka met? Apay ngay met a kasta ti tratom ken ni Badongmo, Mari Tuyang? Kaasi met a, no dimo pakanen. Wen ngarud, kaasiak. Lastog gayam, Kayatna, isu laeng ti masursurot. Gapu kano ta isu ti lalaki. Daytoy pay, Mare. Gapu kano ta natangtangos ti agongna ngem iti siak. Agasem ngay dayta a rasonna. Tinnangosan iti agong itan? Ay, ket wen a, Mare. No natangos ti agongmo, sika ti masurot. Ngem no lugpap a kas iti agong ni Tuyang, ay awan a. Talaga nga isu ti sumurot. Na, rumbeng kadi dayta, Mare Kuanang? Saan a mabalin ti kasta a rasonmo, Ka Badong. Saan a mabalin a sika laengen ti matungtungpal gapu ta natangos ti agongmo. Nangngegmo, Badong? Wen, nangngegko. Ket asino ngay kadakami ti rumbeng a matungpal, Mare? Adda met gundaway a ni Mare Tuyang ti matungpal. Adda met ti kanito a sika ti matungpal, Ka Badong. Ania? Kasano ngay no saan a sumurot ni Badongko iti dayta a tungtungan, Mare? Ay ket, outside di kulambon a, Mare. Bay-am a kagaten ti lamek. Ay, mayat, Mare, mayat! Tuyang a, nagudua na laeng ti sidaenta a manok. Saanka a lugi. Saggaysata ti luppaw ti manok. Ay, ket nasken laeng, Badong. Diay dalem ti kukuak, diay met batikuleng kenka. Ay, ket wen a, kayatko. Gapu ta siak ti nagluto, sika met ngarud ti aginnaw, wen? Wen, mayatak iti dayta. Manganta ngaruden. Awanen ti riri, a. Sige, Badong. Ay, Tata Badong ken Nana Tuyang. Kasta laeng tapno naragsak ti panagdennayo kas agasawa. Agkinnaawatankayo. Ala, sige! Ditan ti nagibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junred. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg. Well, kumustakayo manen a sukimi? Naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ala, sige! Kas iti sigud a di pay met la a nagbaliw, adtoy manen ti maysa nga istoria nga inkam ipaay kadakayo. Ket siempre, istoria a naadaw manipud iti dinto agkupas a padas ken pakasaritaan toy kakaisuna. The one and only a bidatayo, anay, Kapitan Enteng. Badong, inta man ketdi alaen ti burias nga ipataraken ni Pilo kaniak. Imbag man ta ikkannaka ti taraknem. Adu met ti mabalin a bugbogen a kanenda ketdi a. Wen a, ta adu ti balang a kamote idiay turod. Ngem masakupan met ni Pare Enteng idiay. Uray masakupanda, dida met makan ti balang a kamote. Saan kadi nga adda met baboy ni Mari Banang? Uray adda. Aginnunakami a mapan mangala. Wen a ngem ipakadam pay met a. Amangan no adda maibagana. Oho, dida met makan ti balang a kamote, kuna la ngaruden. Mangalaakto lattan a. Adda itan ti baboy, Tuyang. Duan ti pakanem a burias. Ay, adda met laengen taraknek a burias. Sa pay nangina ita ti baboy no malakaw. Inka mangalan iti bugbogem, ta adda aramidek idiay bangkay. Ay na, adda busbusisi ken balangeg dita a sideg. Isu pay la ti innak alaen. Tadtadem iti napinaw, ta burias pay laeng dagita. Tapno nalakada a kanen. Wen, danagmon aya. Inton sumaruno nga agbugbogak, idiayton turod ti innak pangalaan iti bugbogek. Ngem ipakadam pay nga umuna iti akinkukua a. Kanen lat baboy, ipakada pay. Ay, ket wen a. Apay, dika mabain no adda umay idiay pagkalkaliam, ket dimo met kukua. Ay na, kanen la ti baboy, pagtaktakak pay a mapan ipakada. Ket rumbeng laeng a. No sika met ti alaenda ti mulana, agririka met. Saan ngarud a mula tinnak alaen. Balang met. Idi pay la ugma a mula dagita. Buriasa met diay awit ni Pari Badong idi limmabas itay bigat, Mare. Wen, Mare, impataraken ni Pilo daydiay a burias. Ay, adda met ngarud pakakumikumanna nga ibugbogan a. Wen a, Mare, adu met dita ti mabalin nga alaen nga ibugbog. Tapno mabibiit, laokam met iti feeds. Nangina met ti feeds, Mare. Anusak laengen ti agbugbog. Adu met ti mabalin nga alaen nga ibugbog. Adu ti kangkong idiay talon. Adda pay balangeg, ngalog, busbusik, ken balang nga aba idiay waig. Ngem ti saludsod, kayat ngata ti akinkukua nga ipadawat? Iparitda kadi ket nagtubo laeng met. Wen a, ngem adda met baboyda a pakanenda, Mare. Kaaduan kadatayo ngamin ditoy kabildatan ket adda baboyna. Datan sa laeng met ti awan baboyna ditoy kabildatan, kagawad. Wen sa, Kuarog, makumikumak met ngamin nga aglakaw. Uray siak, makumikumak met nga agpasada iti tricycle-ko. Mabalinta met ti agtaraken iti sabali. Diay saan a narigat a taraknen, kas koma iti kuniho. Yaramidan laeng iti kulonganna. Sa pakanen iti ruot, o, nalpasen. Ay, wen ania. Adda pay magatang a kanen ti kuniho a feeds. Agpaaramidakto man met iti kulongan ti kuniho. Ta agtarakenak iti kuniho. Padasenta man nga agpayso, kagawad. No agtarakenda iti baboy, kuniho met kadata. Agpaaramidka ngarud iti kulongan ti kuniho. Ilak-amannak a. Agbayadakto kenka. Sige, kagawad. Dua a kulongan ti paaramidko. Nana Tuyang, umayak koma mangala iti kanen ti baboyko a ngalog, ngem innalam metten. Dimo kuna nga ipaidammo ti ruot nga innalak iti talonyo. Adda ngamin met baboymi, Nana. Isu a dakami koma met ti mangala iti ruot ti talonmi a. Kanen met ti baboymi. Ala, saanton. Ruot laeng, iparitmo pay. Ruot laeng nga agpayso. Ngem taraon met ngarud ti baboy. Na, saoka pay la a sao. Ibuatmo man ketdi toy kargak ta mapanakon. Ah, makaibubuat. No dimo maibuat, ibatimon ta kukuakon. Ruot met ti talonmi. Aha, naglalaingamon ngay. Siak ti nangkom pay, alaam. Inka ngaruden. Saankan nga agsubsubli ditoy talonmi a mangala iti ruot, Nana Tuyang. Imbag ta nasabatka, Tata Badong. Pakibagam man met ken ni Nana Tuyang, ta saanen a mangala iti ngalog ken busbusi iti talonmi. Ta kanen met ti baboymi. Apay, immay nangala iti talonyo, Basang? Wen, Tata. Adda ngamin baboymi, ket isu laeng ti namnamaak nga ipakan kadagiti baboy. Ala, ta ibagakto kenkuana, Basang. Ay, agyamanak a, Tata. Imbag pay kenka ta makaawatka. Ngem ni Nana Tuyang. Ay. Ala, pasensiaam ni Nanam a Tuyang. Apay, Tata, awan kadi ti ruot idiay talonyo? Ay, awan. Tangkeg ti talonmi. Agringringngaten a. Nagango aminen a ruotna. Mare, ania dayta nakasako a sinusuonmo? Agduduma a ruot a bugbogen, Mare. Adda busisay, adda ngalog, ken dadduma pay a mabalin nga ibugbog. Nasao kaniak ni Berta. No mabalin, saanka kano nga agala idiay talonda. Ta kanen kano met ti baboyda, Mare. Na, pati kadi ruot ket maiparit itan? Saan met koma a maiparit. No saanda nga ipakan iti baboyda met, Mare. Ipaidamda ketdin ultimo ruot. Dagitay ngamin awan baboyna a ti pangalaam iti ngalog kada Busbuse, Mare. Ay, basta mapanak idiay talon, no adda nakitak a ket alaek. Ay, agriri met ngarud dagitay adda met baboyna. Ay na, bay-am ida nga agriray, Mare. Pinnartakan a ti agala iti kanen ti baboy. Ay, diak met umannugot iti dayta a kapanunotam, Mare. Addan ti kulongan ti rabbitmo, Kagawad. Impankon dita sikigan ti balaymo. Ala man ngarud, Kuarog. Ibagam no kaanoka a mapan gumatang iti taraknam ta aggiddanta a mapan. Wen, Kagawad. Maymayat no aggiddanta tapno makatawarta. Wen a. Ay, imbag ti rabbit ta nalaklaka nga asikasuen. Saan a kas iti baboy a nagrigat nga asikasuen. Adu pay ti kanenna. Ngem dakkel met ti mapaglakuanda no ilakoda ti baboyda. Wen met ketdi a. Ngem saanko met ngamin a masango. Nagpadaantan a. Sige, inton bigat, intanto gumatang iti rabbitta. Dagasennakto no bigat ta agluganak iti tricycle-mo. Areglado, Kagawad. No makagatangta, adda met makunan a tarakenta. Ket saantan nga umapal kadagiti adda baboyna. Na, nagmayat a buyaen ti pannangan ti rabbit. Kasla ay-ayam. Wen ngarud, Kagawad. Mano kadi ti gatangem? Mangalaak man iti dua a pagassawaan. Ay, uray siak met. Dua a pagassawaan met ti gatangek. Imbag la nga igatgatangan iti feeds ken iruruotan no masango. Uray siak met a. Mangruotak laeng no masangok. Igatangak met iti feeds. Wen, Kagawad. Bassit laeng met ti kanen ti rabbit. Isu met. Medyo dakkel met ti kalakian a rabbit a. Mayat dagitoyen. Nay, ania ngay dagita nakasako nga imutmo? Kasla nadagsen met. Ay, balang a kamuting kahoy. Ket impakadam iti akinkukua. Balang laeng a kamuting kahoy, masapul pay nga ipakada. Ay, uray a. Rumbeng nga ipakadam. No mapanka agbasak-basak iti masakupan ti sabali, ipakadam met a. Adu la amin. Nagadu la ket nga ammomon. Koma a, no mula ti innalak. Ay, uray ngarud. Ay, nagrigatka la a makaawaten aya. Sika ti adu la ti ammona. Nalaingka a sumao. Ngem saan ngata a makaulaw dayta a kamote? Ania a makaulaw? Maulaw aya met ti baboy? Apay, tao tapno maulaw? Chief, ania met ti nakalaglagipam a nagtaraken iti rabbit? No agtaraken dagiti dadduma iti baboy, agtarakenak met iti rabbit, John. Ni, mayat nga agpayso ti agtaraken iti dingwen, ngem ti agtugtugaw lattan. Apalak ngarud dagiti adda tarakenna a baboy. Nagrigat met ngamin ti agtaraken iti baboy, ta agpaspasadaak met. Sabagay, ti baboy, masapul a padigusen nga inaldaw. Ti rabbit, saan. Ad-adu ti kanen ti baboy. Ti rabbit, bassit. Ken dakkel ti puonan no agtaraken iti baboy. Ngem no aglakoka met, dakkel met ti paglakuam. Hustoka, Chief. No awan ti dakkel a puonan, agtaraken laengen iti rabbit wenno manok. No diak agbiddut, kamote manen dayta imetmo, Nana. Ibagam kadi manen a kamotem daytoy? Dita masakupanmi ti naggapuam. Sigurado a dita manen ti nangalaam iti kamote. Saanmo met nga immula? Balang a kamote daytoy. Wen a, ngem tinaktakaw sa met amin ti ipakpakanmo iti baboymo, Nana. Ania a tinakaw? Aglisika man ketdi ta magnaak. Sige, Nana. Ipakanmo amin dagita kamote a balang kadagiti baboymo. Kitaek man no dumakkelda. Aha. Umapalka laeng ta dakdakkel ti baboyko ngem ti baboymo. Ngem awan ti tinakawko nga impakanko iti baboyko. Ngem dakayo, Nana, puro tinakaw! Mare, ania ngay diay nakakulong a taraken ni Mare Kuanang? Rabbit, Mare. Ik-ikkanna iti ruot nga innalana dita igid ti kalsada. Imbag man ta kayatna ti agtaraken iti rabbit. Nagbabassit a taraken. Imbag diay adda tarakenna a, ngem tay awan. Uray ni Kuarog, adda met rabbitna. Diak kayat ti rabbit ta nagbabassit. Sayang ti bannog. Apay koma a sayang ngay? Babassitda pay ita, ngem dumakkeldanto. Ngem saan a dumakkel a kas iti baboy. Dadakkelen dagiti baboyko. Duma met a ti baboy iti rabbit, Mari Tuyang. Dakkel ti puonan iti baboy. Idinto ta bassit laeng ti puonan iti rabbit. Ay, isu a diak kayat ti rabbit. Pagbanbannogam laeng. Ngem saan met a makabannog. Saanmo met a padigusen a kas iti baboy. Mano laeng a kilo ti karne ti rabbit. Naa. Katawaan ketdin ni Mari Tuyang ti rabbit ni Mari Kuanang. Apay a katawaanna, Antay? Nagbabassit kano. Mano laeng kano met ti kilo ti karne ti rabbit. Uray a, ta bassit met ti puonanna, diay baboyna. Adu ti kinapana, ta agal-ala lattan iti bugbugenna a dina pay ipakada. Ay, saanna nga ipakada, ta kunana a ruot laeng kano met. Saan kano a naimula. Ruot laeng a, ngem adda met baboy ti akinsakop iti pagal-alaanna. Dayta ket ngarud, ngem ammom metten ni Nanam a Tuyang, no dadduma ket saan nga umno ti rasonna. Apay ngay diay baboy, Tuyang? Aglablabutan metten ti ngiwatda. Agkusay-kusayda metten. Ha? Apay ngay? Ania ti napasamak? Limmabasak itay idiay kulonganda. Nakitak a kasdiayda metten. Ay, inta man kitaen, Badong. Amangan no adda met nanglukaw. Ay. Ania aya ti intedmo a kinnanda? Diay binugbogko a balang a kamote. Ay, amangan no adda makaulaw a kamote a nailaok. Kasta ngata? Ay, sayang ti baboyko. Ay, salbag daydiay a babai. Asino a babai? Diay salbag a babai a. Apay a dina imbaga a makaulaw gayam ti kamote nga innalak iti masakupanda? Ay, diay la ketdi makaulaw a kamote dayta imbugbogmo. Naulawen ti baboy. Ay, idarumko daydiay a babai. Agsangokami ken ni Kapitan. Gapu ta awan ni Kapitan, siak ti imbagana a mangsango kadakayo. Ala, ibagayo man no ania ti napasamak. Ta apay a pabasolem daytoy a tao iti napasamak iti baboymo, Nana Tuyang? Kasano, dina met imbagbaga a makaulaw ti balang a kamote, Kagawad? Saanko nga ammo a makaulaw ti tinakawna. Napanna ngala a dina impakada, Kagawad. Saanmo met nga immula diay kamote a balang? Na, uray saanko nga immula, a. Ta masakupak ti nangalaam, Nana. Takaw met laeng daydiay, ta dimo met impakada. Saan a maibilang a takaw, ta saanmo met a mula. Napanka iti masakupak a dimo impakada. Sa maysa, ania koma ngay ti basolko? Binilinka aya a mangpakan iti kamote iti baboymo? Basolmo ti saanmo a panangibaga a makaulaw ti kamote. Ala, ala, huston. Sika, Nana Tuyang, trespassing ti inaramidmo, ta nagbasakbasakka iti masakupanna. Mabalinko nga idarum iti trespassing, Kagawad. Ket awan basolna iti napasamak iti baboymo, Nana Tuyang. Sika ti agkiddaw iti pammakawan, gapu ta trespassingka iti masakupanna. Ania? Siak ti immay nagreklamo ta nagkuripaspas diay baboyko. Ita, siak ti dumawat iti pammakawan. Ay, anian? Siak gayam ti nagbasol. Ay na, Nana Tuyang, madi ngamin ti agbasakbasak nga agala iti saanmo a kukua. Balang man wenno saan. Ngem sakbayna, kayatmi man a kablaawan ni Kyle Ignacio dita BGH compound. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jun Rem. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.